Let's talk about folic acid. I wan tell you some few things about folic acid. Number one thing wey I wan tell you about folic acid, folic acid na vitamin B. Vitamin wetin? Vitamin B9. Folic acid dey water soluble. Folic acid, you dey fit see am for your food, like your vegetables. If you dey chop vegetable well well, folic acid dey inside. You fit see folic acid for your wetin? For your fruits. Example of fruit, fruit like oranges, like your citrus fruits. You fit see folic acid inside and other fruits. Folic acid dey help your body, dey help your body for DNA synthesis. So your cells inside your body, all your cells for your skin and your body, all the cells, dem need to dey form new new cells. And to form new new cells, you need DNA, something to dey support the DNA formation. Folic acid dey inside. Folic acid dey also help your body produce blood. So folic acid dey also help your body fight wetin? Fight anemia. E get where I dey go. These are the small thing about folic acid. We get natural folic acid inside food. We dey call am folates, natural. We get the one wey dem synthesize, wey dem produce. Na that one we dey call folic acid. Folic acid even dey inside supplements, plenty plenty supplements. But make I shock you, women wey get belle, woman wey go soon get belle, so many of them no dey take folic acid, and e no good because e fit give them problem. Now, how many folic acid you need in a day? We go tell you say you need about 400 micrograms of folic acid. Some people fit take up to 600. Some other people, depending, fit take 800. But normally, 400 micrograms of folic acid na im you need. But why you no dey take folic acid? Madam, I no know. So I wan tell you why you need am. If you know say you go soon carry belle, you go soon born pikin, e go good make you start to dey take folic acid. At least this one, 400 micrograms every day, daily. But you go come ask me why? Wetin make me take am? I will tell you why. Because some women, when dem get belle at the early stage, dem no go know say dem don carry belle. Dem go just dey waka dey go, no know say pikin don dey inside their belle dey grow. And at that early stage wey pikin don dey for your belle, the pikin brain and the spinal cord don dey form, but you no go know. And folic acid dey important for the pikin brain and the pikin spinal cord. So if you no come take folic acid that period, e fit affect the pikin for the pikin brain and the pikin spinal cord. Wetin we dey call NTD. Wetin NTD mean? Ma tell you. NTD means neural tube defect. This thing, e get problem wey dey affect pikin. E fit affect the spinal cord, wetin we dey call spina bifida, wey be say the spinal cord no go come form well for your pikin, God forbid. E fit affect the pikin for the pikin head, the brain area, wetin we dey call anencephaly. I don see one wey e do, and I no like am. So I no wan make e affect. So madam, if you know say you go soon carry belle, you don dey near to carry belle, or you don even carry belle, abeg start taking your wetin? Your folic acid. If you dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unugbohai. I be licensed medical doctor. I make health videos in Pidgin English as simple as ABC for you, make you understand. Abeg, I no dey private chat on the internet. I no dey give my number make anybody call me. Here na teach I dey teach. If you get any problem, please go see your doctor. Dey careful of the pages on the internet because some people don open page with my picture, the name, and no be me be that. Make dem no go chop you. So abeg, look very well and see the page, how e be. My page be this. Woman wey go soon born pikin, abeg start to dey take your folic acid. If you don get belle and you never start to dey take folic acid, quickly go start to dey take your wetin? Go start o, because your pikin for belle need am. Another thing again, e get some people, their blood go come short, they go come get anemia. When dem get anemia, this anemia, we dey call am megaloblastic anemia. Many types of anemia, I just say make I tell you this one. Immature red blood cells Megaloblastic anemia, immature. The red blood cells go big pass normal, but they are immature. If you lack folic acid, you fit get this type. So folic acid dey also help. You understand? Then if you be woman, you don get this thing before, eh? You don born pikin wey get this problem before. You might need more than 400 micrograms. Come ask me, can a man take folic acid? Yes. But guess what? Your normal food for you as a man, they go give you. Can you take it? Okay. We get some supplements, eh? We get some supplements wey get folic acid. And pregnant women dey benefit from this supplement well well. So when you take the supplement, many brands dey in the market or pharmacy. Which brand? I don tell them make dem come, make I just show one for you. They dey do shakara, they no wan come. Say make I show you, understand? They want make I show you for free, and they no wan come. So dem get many supplements. When you enter pharmacy, they go wetin? They go show you for there. I no dey do free advert for them. No, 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 no. We can't be unwise. So supplements dey market, eh, wey contain folic acid. Abeg, madam, quickly go start to dey take your folic acid. E go help you. Then people go come ask me, but I hear say folic acid o dey make fibroid. Eh? Say if you get fibroid, say folic acid dey make fibroid big. Fine girl, na lie. Baby, na lie. Folic acid no dey make fibroid big. No. Fibroid na special matter. Maybe another day, eh? Check in the comment section. I go put link. Make you go watch about fibroid, or I go take out my time explain to you about fibroid. But folic acid no dey make fibroid big. So if you know say you go soon born pikin, abeg, start to dey take folic acid, eh? Dey eat your vegetables and those other things wey get folic acid. E go good for your body. Abeg, remember, if you wan join my private Telegram, look in the comment section, click on the link, subscribe and join. No be for everybody, na for only those people wey wan really engage with me, eh, in that community. So click for there, subscribe, I go bring you inside, and then you go join other people wey dey there. We dey chat, we dey communicate, we dey do live session, eh? So subscribe, eh? Abeg, you don take folic acid? Abi you never take am? Why you never take am? Put am in the comment section, come tell me. I wan know why. So that maybe I go do video to address your own comment. Eh? So put am in the comment section. Abeg, please go to the pharmacy and get your folic acid. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense. No forget, share this video, make other women come see am.